Tervist, minu nimi on Aleksander Eeri Laupmaa ja vaatate Fotografiska juttusid. Ja minu tänane külaline on kunstnik Marta Vaarik. Tere Marta! Tere! Kust kohast võtsid siis kokku julguse sellist teemat käsitleda? Ja teiseks siia juurde, et mis teema see siis täpselt on ja kuidas sa selle juurde jõudsid? Ma olen algust peale ennast sotsiaalkriitiliseks kunstnikuks pidanud. Ja mul on oluline olnud mingisugune suurem mõju kui lihtsalt maal. Et mind on ärritanud siuke kunstnike vaheline onaneerimine, kui ma nii võin öelda, et ainult kunstnikud saavad minu kunstist aru. Aga ma eeldan, et kunstnikud on nii targad, et nad juba teavad seda, millest ma räägin. Ja kuna mul on selline hea ja halb taak elust kaasas, et meedia on minust huvitatud, seega ma olen alati tahtnud seda meediat millegi hea jaoks ära kasutada, et mitte lihtsalt ise endast rääkida. Ja selle teemani ma jõudsin tegelikult, ma arvan, oma lapse sünniga. Ja see teema on siis laste õigused ja laste heaolu, laste vaimne tervis. Kui mu laps sündis, siis ma arvasin, et sünnib laps, aga avasin peagi, et sündis inimene. Ja avasin ka, et need esimesed 4 aastat on kõige tähtsamad inimese elus. Ja kuna mul see ei ole muidugi kindlaks määratud, aga ma arvan, et mul oli sünnijärgne depressioon, sünnitusjärgne depressioon. Ehk siis mul nagu ajus seoseid ei tekinud, mõtteid ei olnud. Ja kuidagi tahtsin intellektuaalselt oma lapsele toeks olla, aga tundus, et võibolla seal ühtegi intellektuaalselt mõtet ei tulegi kunagi enam, siis ma lihtsalt võtsin ta enda lähedale ja mõtlesin, et ainuke asi, mis ma talle hetkel pakkuda saan, on oma lähedus või oma armastus või see. Ja sealt see hoia mind kaisus ka tuli. Et mu ema silitas minu selga, kui ma olin väike. Ja mulle tundus, et sealt olen ma saanud mingisuguse sellise kindlustunde, millega ma olen ületanud kõik raskused elus. Ja siis, kui korona saabus, siis ma hakkasin uurima, kuna ma olin tegelenud naiste õiguste ja olen feministlik kunstnik, ütlen seda au ja uhkusega. Siis hakkasin uurima, mis sai naistest koduvägivalla all kannatavatest naistest sellel hetkel, kui nad jäid märatseva mehega või partneriga koju luku taha. Ja mida ma avastasin ja mis tekitas minus kõhedust, olid väärkoheldud laste olukord selles situatsioonis. Ehk siis USA, ma sattusin kuidagi USA statistika peale, kus siis nädalas muidu tavalises mitte korona situatsioonis sattus 2 last kiirabisse peale koronat, 10 last nädalas. Siis ja sealt siis see teema, noh ja see korona ja kõik see kuidagi tõi meile hästi ilusti sellised inimlikud väärtused tagasi meie ellu, meie teadvusesse, et siis tundus selline tiivani maalimine või maal kui toode kuidagi eriti nõme. Ja siis ma
kuna ma ei olnud uurinud seda väga palju ja ma pidasin ennast amatööriks, siis ma kohtusin Sotsiaalkindlustusameti spetsialistidega, käisin lastemajas. Lastemaja on siis seksuaalselt väärkoheldud laste tugikeskus, kuhu mis on esimene selline asi, kuhu tegelikult selline laps ka abi saab, sellepärast, et kui laps viiakse politseisse ja seal on uurija, siis enamasti sellel uurijal ei ole kogemust üldse lastega tegelemiseks. Ehk siis laps saab sealt järjekordse trauma ja ta peab mitu korda oma lugu jutustama ja nii edasi ja nii edasi. Et Anna Frank avas minu jaoks täiesti selle maailma tegeliku õuduse, kui nii võib öelda. Et ja sealt siis kuidagi see teema hakkas lahti argnema, et tänaseks ma olen täiesti kindel, et laste ja lastele peaks õpetama suguelundite nimesid, et tussu, nokku, peppu, intiimkeha osad, et miks me räägime kätest, aga miks me ei räägi oma suguelunditest, et kuidas abi vaja laps saaks ennast kaitsta, kui ta isegi ei tea, kuidas seda nimetatakse, sest ma arvan, et sa oled ise ka kokku puutunud seksuaalse häbiga, et see tuleb meie lapsepõlvest ja kui me mõtleme, kus tulid meie vanaemad, et kui lühike on meie selles suhtes selline moodne kultuur või aeg, et meie vanaemad ja siis meie oleme oma vanaemate laste lapsed, et kogu see seksuaalsus on häbiga seotud ja ma arvan, et me peame selle põlvkondade ülese trauma lõhkuma ja sellest päriselt rääkima hakkama, et ennetada. Et mitte jõuda sinna, kus inimesed tahavad ennast ära tappa ja lapsed tahavad ennast ära tappa. See viimane statistik, ma ei tea, mis Eesti statistik on Ameerika Ühendriikidest, oli see, et rohkem kui kolmandik nagu alla teismealisi noori tüdrukuid on kas mõelnud enesetapu peale või proovinud enesetapu teha. Kas meil on Eestis iga kolmas äkki? Et see on, jah, see on suht väga-väga õudne. Ja kõige rohkem see vanuse grupp, kus ennast ära tapetakse, ongi teisme iga. Et see on julm ja et kui lapsed ei taha elada, et ma arvan, et see on meie kõigi probleem ja kõigi mure. Oh jah. Kuhu kohta sa läksid selle jaoks, et leida need inimesed, kes sul selle projekti raames siis, kelle töid ja tsitaate me saame näha? No see projekt on siis näitus, mille nimi on Hoiamid Kaisus. See on nüüd esimese avasime veebruaris. Koos Sotsiaalkindlustusamet on siis mulle partneriks kogu statistika, lastega kohtumised, kõik aitavad mul korraldada ja kokku saada. Ja me avasime veebruaris eelmine aasta, 25. veebruaril, eelmisel päeval oli alanud sõda Ukrainas. Ja tõusevad praegu ka ihukarvab püsti, et ma arvasin, et see on üks olulisemaid asju, millest rääkida, et laste vaimne tervis, aga selle sõja kõrval tundus see kuidagi, et mu käed vajuvad rüppe, et kuidas või mida või millest me räägime, kui kuskil ei saa inimesed üldse vabalt liikuda. Ja siis näitus jäi selliseks väga lokaalseks, võib-olla need inimesed, kes käisid, neid see mõjutas, aga laiemat meediakajastust see ei toonud tookord, sest räägite ainult sõjast, mis on ka täiesti normaalne. Aga nüüd mulle tuli pakkumine Võrust, muidugi hästi viimasel hetkel. Ja mul on väga hea meel, et ma selle vastu võtsin, et Võru kultuurikojas siis avasime jaanuari lõpus pooleteist kuuks näituse, mis on tänaseks kinni. Aga lõpuks siis me, ma arvan, jõudsime ka laiema publikuni selle teema kajastamisega. Ja mis on hästi tore, et me
ongi sellest näitusest on tekkinud kuidagi selline tore nii nimetatud infopunkt, kus sellest teemast rääkida, et kunst ma ei ole ka püüdnud sellest teemast väga masendavalt rääkida, et tegelikult ma arvan, mida meil siin vaja ongi teha, on lootust otsida või leida või lootust anda isegi. Et need lapsed, kellega ma koos selle dokumentaali tegin, neid siis nimetatakse riskikäitumisega lasteks, mis ma arvan, et ka meie võib-olla isiklikult tunneme ennast ära selles nimetuses. Aga too välja, mida see tähendab riskikäitumisega, mis need riskikäitumise sümptomid on lapse juures? Riskikäitumine on siis... eluohtlikutesse situatsioonidesse sattumine põhimõtteliselt, et hull julgus. Ja võib siis tähendada nii ise ennast kui teiste inimeste sellistesse situatsioonidesse panemine. Mm-hmm. Mööda katuseid. et jõudsin siis lõpuks nagu selle laste vaimse tervise uurimise ja see, et keda siis kasutada selles projektis, jõudsingi Kaagvere, Tapa ja Kõpu koolidesse, ehk siis klatti, ehk siis kinnisesse lasteasutusse. Ja see kool on siis, nad ongi kinnine kool. Ja ma arvan, et kui meie oma lapsepõlve peale mõtleme, siis Kaagvere oli selline hirmutus koht. Ja sellepärast see tundus ka väga põnev, et näha, milline see süsteem seespoolt on. Ja minu üllatuseks oli uskumatult tore koht. Mm. Et tegelikult need lapsed, kes seal koolis on, on siis enamasti tähelepanu ja hoolitsuse puuduses kannatavad, tihti hälbinud perekonnast, kellel vanematel endal on probleemid, mis kanduvad siis lapsel edasi, või siis üli hoolitsevast perekonnast. Ehk siis kui sa, me arvan, et mõlemad teame oma kooliaast klassikaaslasi või sõpru, keda ei lubatud mitte kuskile ja kellel ei lubatud mitte midagi teha, et see on täpselt samamoodi, mõjutab su lõpuks su ajukeemiat ja su toimetulekut, et lapsed peavad saama teha kõik oma hullused ära. Ja siis Kaagvere koolis ma tegin siis dokumentaalfilmi, see on küll suhteliselt lühike, 22 minutit. Aga lapsed avasid ennast totaalselt, et nad räägivad seal oma suurimatest traumadest, oma elukogemusest, oma unistustest ja oma kõige hullematest seikadest, mis neil elus juhtunud on. Kus kohas sul oli nagu mingisugused ära tundmispunktid endaga või kas sul olid ka mingid kohad, kus sa tundsid võõrastumist, kus võibolla kas midagi oli lihtsalt nii ekstreemselt või nii teistsugust, et sul oli see, et wow, ma sellega mingisugust nii-öelda samastumiskohta ei leia? Ma ei tea, et lapsed, et nad on täpselt minu moodi selles suhtes, et mul oli nendega üli hea klapp, kuna nad on avatud ja ausad ja otsekohased. Et mulle sobib selline suhtlus kõige paremini, et ma ei oska seda vingerdamise värki teha, et võibolla ka sellepärast olen ma jätnud mingites kohtades võibolla kuidagi agressiivse mulje, aga need lapsed on lahedad. Nad on nagu väiksed vana inimesed selles suhtes, et nad on näinud rohkem elu võibolla kui isegi meie. Et jooki või alkoholi, narkootikumid, väärkohtlemine, vägivald, you name it. Ma arvan, me isegi ei kujuta ette, mis tulest need lapsed läbi on tulnud. Ja samal ajal nad on lapsed, seega see tundub neile täiesti normaalne ja neil ei ole mingit võrdlusmomenti sellega, et meie juba suudame nagu kuidagi panna mingisuguses kontseptsiooni selle või võrrelda ennast kellegi teise või aru saada siis laps, mis ongi ühtepidi kõige õudsem asi, aga teistpidi ka tore, et,
et neil ei ole võrdlusmomenti ja nad arvavadki, et see ongi täiesti normaalne. Ja selle kohta on see ütlus, et kõige hullem asi, mis sinuga kunagi juhtunud on kõige hullem asi, mis sinuga kunagi juhtunud on. Ja see, et traumasid ei saa võrrelda. Mm. Et kui sinu jaoks kõige kohutavam elamus on see, et ma ei tea, vend sai kommi ja sina ei saanud kommi ja teise inimese jaoks on see, et nagu ta nägi, kuidas ema süstimise tagajärjel ära suri, siis see trauma võib ikka täpselt sama sügav seal taga olla, mm-hmm. sest nagu seda võrdlust, noh, lapse ajus ja südames ei ole siukest asja, et aa, mul on nii halb, mul nagu ema tegi üle toosi, aga klassivenal tegi ema ja isa, nii et ma, mis mul ikka viriseda, yeah. tegelikult tal on, või noh, mul on ju nii palju parem. Aga kas, kuidas oleks, ma ei tea, sinu klassi juhataja või mõned sinu klassikaaslased sind kirjeldanud, et missugune laps sina ise koolis olid? No, douchebag, ma arvan. Ei, selles suhtes, et ma olin ikkagi laps. Selles suhtes, et ma olen ennast süüdistanud ka peale kooli mõelnud, et ma olin ise süüdi või midagi sellist, aga mida rohkem, mida vanemaks ma saan, seda rohkem ma saan aru, et ma olin laps. Ma olin laps ja need täiskasvanud olid täiskasvanud. Ja nemad oleks pidanud märkama. Ja ma arvan, et võib-olla sellepärast sellised kogemused muudavad empaatiliseks. Ja sellepärast ma arvan, ma saangi üldse sellest teemast rääkida. Et see, mis sa ütlesid selle kohta, et sa aina rohkem saad aru sellest, et sina oled laps, siis minul oli see, et sellel hetkel, kus ma veel koolis käisin ja kui ma olin ka ikkagi nagu pätt laps, siis ma ei mõelnud selle peale. Selliselt jällegi elad oma normaalset elu ja sa ei mõtle, lähe koju ja mõtle, et oi, ma olin täna nii paha, küll ma alles tegin haiget kellelegi ja kus keegi alles kannatas minu pärast nii edasi. Ja kui mul kool lõppes, siis ma ka selle peale ei mõelnud ja ma arvan, läks nagu mingi 5-6-7 aastat mööda. Ja siis mul hakkas nagu kohale jõudma seda, et kuidas ma tegelikult teistele inimestele mõjusin, kui palju ma tegelikult inimestele haiget tegin, kuidas olid inimesed, kes ei julgenud hommikul kooli tulla sellepärast, et nad teadsid, et mina olen seal. Ja ma hakkasin ka tundma räigilt süüme piinu sellepärast, et issand jumal, ma olen nii kõvasti inimestele haiget teinud. Ja pikka aega tundsin ka süüd ja mina jõudsin täpselt selle sama arusaamani, et kui mina praegult täiskasvanud inimesena tunnen viha ja paha meelt, ma ei tea, 11, 12, 13 aastase poisi vastu, siis mina praegult käitun täpselt sama nagu täiskasvanud inimesena niimoodi, et ma lihtsalt nagu vihkan last selle eest, et ta ei osanud paremini käituda. Mm-hmm. Ja see oli see asi, mis aitas mul ise endale andeks anda, sest ma sain aru, et ma ei pea täiskasvanud ise endale andeks andma, sest täiskasvanud mina ei oleks juksid asju teinud. Ma pean lihtsalt andeks andma 13-aastasele lapsele, kes 10 000 erineva põhjuse pärast ei olnud suuteline ega võimeline tollel hetkel paremini käituma. Mm-hmm. Ja ma olen proovinud ka niimoodi mõelda. Et need täiskasvanud, noh, ikkagi jälle, kust ajast me tuleme, et see kõik oli nõukogude mõjutustega ja need inimesed, kes meid õpetasid, olid ikkagi nõukogude ajast sügavalt läbi imbunud. Et siis võib ka kind of nendele andeks anda. Aga ma oleks, noh, aga ma ei mäleta oma kooli ajast kordagi, et keegi oleks muga maha istunud ja minuga päriselt rääkinud või küsinud, kas, kuidas mina ennast tunnen. Et mulle tundubki, et me peame üle saama sellest või me peame aru saama sellest, et ei ole paha last, on halb tegu. Me ei tohi kunagi oma lapsele öelda, et sa oled paha, sest see jääb talle sisse. Ja ta hakkabki mõtlema endast kui pahast. Kunagi ei ole pahalast, mitte ühtegi. On alati halb tegu või keeruline situatsioon, kus ta käitub halvasti. Ja sellest me saame siis nagu lahti võtta ja arutada ja kuidagi sellega tegeleda. Ja see mitte ainult ei käi laste kohta, vaid ka iga täiskasvanud inimene, kes on kunagi olnud teise täiskasvanud inimesega suhtes, siis üks kõige halvem asi, mis sa kunagi teha saad, kui sa tahad, et su suhe toimiks, on see, et sa süüdistad inimest, mitte tema tegu. Mm-hmm. Vaata, kui tihti on see, et sa oled selline inimene, sa kogu aeg teed niimoodi, sa teed mulle niimoodi ja sellepärast on niimoodi ja jällegi me paneme inimesele selle templi peale ja kuna enamused inimesed ei
meid ei ole õpetatud niimoodi mõtlema, siis me lihtsalt tunneme seda, et meid on rünnatud, meie kohta on öeldud, et me oleme halb, oleme laisk, me oleme loll, me oleme noh, mis iganes muid asju. Ja me hakkame seda templit samamoodi kandma, tahame ennast selle eest kaitsta, aga selle asemel õppida ka teise inimesega, isegi kui see on su sõber, isegi kui see temaga suhtes ei ole, lihtsalt ütlema seda, et jällegi märkima ära seda, et hei, see tegu, mis sa tegid sellel hetkel, mõjus mulle niimoodi. Mitte ütlema seda, et sina nüüd inimesena selle teo pärast oled selline inimene. Yeah. Et see oleks imeline küll, kui ka inimsuhetus üldisemalt me annaksime tagasisidet rohkem. Et selliseid ära kaduvaid inimesi, kes lihtsalt panevad ukse kinni ja ei ütle mitte midagi, et see on ka üks kohutavamaid asju. Et võiks öelda, et me arvame, kõik areneme ja kriitika vahel on või kindlasti ongi edasiviivam jõud, et kui on olnud nii palju armastust, siis võta julgus kokku ja ütle isegi, kui sa kardad, et mis see vale tegu oli või mis sind riivas. Et tegelikult on ju hästi palju seda ka, et kui sa paned kellegi puhul tähele midagi, mis sind häirib, siis üldjuhul või peaaegu, et kindlasti see häirib sind tegelikult sinu enda juures. Ehk siis sa saad kohe tagasi vaadata, et miks see sind häirib ja mida see sinust triggerdab ja mida sellega siis ette võtta. Ja ma arvan, et meil peaks koolis kindlasti olema mingi... sellel on mingi eraldi nimetus, aga no, emotsionaalne õpetus või eetiline kasvatus või midagi sellist, kus sa saad teadmisi, kuidas... ise endaga rääkida näiteks, et see hääl, mis su peas on, et ma olen alles 30-ndates õppinud endaga dialoogi astuma ja en panema tähele, millised mõtted minu peas tekivad, et tegelikult on nii, et inimese pea on kogu aeg liikuvaid mõtteid täis ja pooled nendest on puhas prügi ja meile inimestena tundub, et me peaks kõik uskuma, et see kuidagi on kosmoses tulnud ja see kõik on tõsi, aga tegelikult tuleb sellega diskussiooni astuda ja vaadelda. Ja see on üli mõnus tunne, kui sa lõpuks saad oma lollidel mõtetel sabast kinni ja hakkad naerad nende üle või see on, oskad seda kontrollida. Jaa, no see on minu jaoks, kui ma sain ka sellest aru mingid aastat tagasi, et üks kõige suurem põhjus, miks mina olin koolis pätt, miks ma teis kiusasin, miks ma füüsiliselt ka olin vägivaldne, aga verbaalselt olin nagu ultravägivaldne. Ja siis, kui sul on antud veel natukene teistest inimestest parem keele kasutus ja sõnade tundmine, siis sa suudad oma sõnadega, noh, sa suudad sõnadega kõvasti rohkem haiget teha kui kätega tihti peale. Ja millest ma aru sain on see, et kõige suurem osa sellest tuli just täpselt tänu sellele, et kui minu pähe tuleb mingi mõte, siis ma uskusin seda, et see on see, mida ma usun, see on see, mida ma arvan ja see on see, mida ma tahan. Ja minu aju loomulikult töötab juba selline, et ma olen väga, või noh, mu aju siis on väga hinnanguid andev. Vahet pole, kas mulle midagi väga meeldib või mulle midagi väga ei meeldi, siis iga asja kohta, mis ma näen, olgu see visuaalne midagi, mida ma maitsen, kedagi, mis ma näen, noh, 10 000 erinevat mingisugust nii-öelda hukkamõistu või heaks kiitu kogu aeg lihtsalt peas järjest käib. Ja lapsena ma ei osanud teha seda asja, et ma näeksin seda kõrvalt või ma mõtleksin, et ma ei pea identifitseerima ennast iga viimse kui mõttega, mis minu pähe tuleb. Ja kuna ma olen alati ka ise enda vastu väga kriitiline olnud, siis ma olin ka teiste laste vastu väga kriitiline. Ja kui oli ükskõik midagi visikest kas või asja, kuhu ma sain sisse suumida ja hakata kritiseerima, mul tuleb see mõte pähe ja ma ei mõtle selle peale, et ma ei pea tegelikult seda mõtet välja ütlema ja ma ei pea seda mõtet uskuma ja ma ei pea selle mõtte tagajärjel hakkama käituma. Aga ei, siis oli lihtsalt see, et mitte mingit filtrit ei ole, midagi tuleb, sa oled kole, sa oled loll, sa oled paks, sa oled mis iganes, eks ole, kuskilt välismalt pärit, no vahet ei ole, eks ole, kõik lihtsalt tuli ja mina lihtsalt usun seda kõike. Ja kui ma olen juba niimoodi öelnud, siis ma ei saa ka öelda, et kuule, mulle lihtsalt tuli mingi sõna pähe, vaid siis ma pean hakkama seda nagu füüsiliselt ka vaata nagu nii-öelda tagama, et see päriselt on ka niimoodi. Nii et kui sa ütled mulle midagi vastu, siis ma juba tulen sulle kallale, sellepärast, et ma ju ütlesin seda, et sa oled loll ja kui sa ei kuule mind, järelikult ma pean sulle füüsiliselt selle selgeks tegema. Taganemisvõimalust ei ole. Jaa, aga jällegi see oli nagu nii pikk teekond, et jõuda sellisesse kohta läbi mingisuguse algusest täiesti suvalisena tunduva esoteerika,
et aru saada seda, et iga mõte, mis sulle pähe tuleb, sa ei pea seda uskuma. Ja selle mõtete või üldse sõnadega, et kui ma olen seda kaisus hoidmise teemat nüüd uurinud, siis, no siis räägitakse, et kaisus hoitud lapsed on intelligentsemad. Et ma arvan, et see on sellepärast, et siis sa ei pea oma traumadega tegelema, vaid sa saad kohe hakata tegelema mingit asjadega, mis sind huvitavad. Et sa ei pea hakkama mingi sisemölluga võitlema. Ja siis on üks huvitav asi veel, et kui näiteks matemaatika õpetaja julgeks panna lapsele käe selja peale, kui ta lahendab rasket matemaatika ülesannet, siis sellest ainuüksi sellest puudutusest kortisooli level langeb ja saad väikse dopamiini laengu, nii et sa saad jõuad poole rohkem ülesandeid lahendada. Aga noh, puudutus on läinud, no see võigi enam lapsi puudutada, ja seal on ka see intention või see, millise sihiga sa seda last puudutad, et ka halb puudutus on ka halb tunne, et see on väga huvitav, kuhu me oleme jõudnud, et noh, mida ma ka oma last saades tundsin, et ma tahaks talle intellektuaalselt või verbaalselt või kuidagi olla toeks, aga ma avasin selle sõnatu, et tegelikult meil on üks suhtlusviis veel ja see ongi puudutus. Ja ma arvan, et see, kust me tuleme, et sellel ongi väga suur, noh, et see on väga suur probleem selles suhtes, et ma olen unistanud sellest, et milline oleks maailm, kui kõik emad oleks või no ka isad, aga mõtlen, et lapsel on sellel esimesel eluperioodil nii emas sõltuv, et kui see ema võtaks selle lapse kaisu. Et ma olen isegi tahtnud teha testgruppi, et milliseks maailm siis muutuks. Mul on selle kohta üks kõige masendavam statistika, mida ma olen minu arust meil siin saates varem ka tsiteerinud. Mõne numbriga võib-olla panen natukene mööda, aga suurusjärgud on samad, et kõikides põliskultuurides iga laps, kes sünnib, siis kuni, ma ei mäleta, kas kolmanda või viienda eluaastani, 95% tervest nendest elust on nahk-naha vastas. Mm-hmm. Ja meie kultuuris on vähem kui 10%, mingites kohtades vähem kui 5%, mm-hmm. sest see on täpselt kõik see sama õpetus, mis tuleb, noh, kes teab, eks ole, missugustest nahaalidest, kellel on see, et kohe, eks ole, lapse võõrutad teda kõigest, kui ta nutab, siis jäta ta üksi, eks ole, et ta õpiks, et ta ei tohi nutta, mm-hmm. noh, lihtsalt siukene, lihtsalt traumatiseerimine. Ja meie kultuuris veel ka mingi asi, millest räägitakse väga-väga vähe, ja vabalt võib olla, et kui mingi arst seda kuulab, siis ta ütleb, et palun jumala eest ärge kuulake, mida see meesterahvas ütleb ja ma ütlen, et ta võib niimoodi öelda, aga väga suur osa lapse immuunsüsteemist areneb välja läbi selle, et kui sa sünnid, siis kõik sinu ema nagu vaginaalkanalis ja ümbruses olevad mahlad saavad sinu, su keha saab, eks ole, nendega kokku ja see ütleb imikule, et missuguses keskkonnas ta elab, mille vastu ta peab hakkama ennast kaitsma ja mis moodi kogu oma immuunsüsteem nii-öelda välja aretada. Aga Ameerika Ühendriikides äkki juba üle 40% sündidest on keisri lõikega tehtud mm-hmm. ja Eestis ka need kogu aeg aina suurenevad, sest mingitel juhtudel need tõesti on ka vajalikud ja need võivad olla ka vajalikud kasve ainult selle pärast, et meie dieet on muutunud nii palju kehvemaks, et kui ema keha ei ole piisavalt võimeline last normaalselt sünnitama, sest tema enda keha on juba nii palju kannatanud, siis tuleb seda teha, aga selle tagajärjel mingisugune loomulik protsess ei saa lõppu, mis tagajärjel siis juhtub selline olukord, kus ma ei tea, neljandik või viiendik lastest juba näiteks atoopilise dermatiidiga igasuguste muude naha haigustega, sellepärast, et su keha immuunsüsteem isegi ei tea, ta nagu täiesti võõras kohas, sest ta ei tea, mille vastu ta peab hakkama ennast kaitsma. Ja sealt võib juba omamoodi ka tuua tugeva seose siis nende emotsionaalsete ja füüsiliste
probleemide vahel, sellepärast, et kõigepealt sul tekib juba see füüsiline asi ja siis sinna tagajärjeks sa saad veel selle emotsionaalse trauma otsa, et sind ei hoita ja sa oled kuskil, eks ole, lihtsalt üksi ära pandud ja siis ei ole mitte mingisugune ime, et me elamegi sellises maailmas, kus sul on neljandik või viiendik lapsi, kellel on väga tugevad nii füüsilised probleemid kui ka vaimsed probleemid ja siis sealt edasi ka enesetapu mõtted, sest sa oled sündinud maailma, mis just kui ei võta sind vastu ja mis peab sind ise enda sees võõraks. Väga huvitav teooria. Yeah. Ja öeldakse, et miks lastekodus lapsed ei nuta, sest nad on loobunud. Et selles suhtes see unekool, ma arvan, et see on kõige õudsema asi, mis sa saad oma lapsele teha, et panna ta röökima teise tuppa. Et ma ei tea, kaua see periood kestab, aga laps ju arvab, et ta on... mitu aastat isegi, et ta ongi ema. 15 aastat on ja, vist jah, see mul on... Et ta ongi, ja. Noh, et ta ei ole isiksus. Tal ei teki veel eraldatust nagu ema ja, ema ja muuma, iseenda ja muumaailma vahel, jah. Et esimese 4 aasta jooksul ei ole last võimalik ära hellitada. Et see on selline... maskuliinse kultuuri, kuhu ka naised nüüd hullult tahavad kuuluda. Et see on... minu arust see siukene tupik, et see laps tuleb eraldada naisest, et ta tuleb, noh, et see mees ja naise suhe on kuidagi nii püha, et see laps tuleb kiiresti kuskile teise tuppa ära saada sealt juurest. Ja see on samamoodi nagu väga ülimaskuliinse kultuuri iseseisvuse fetish. On ja, see, et kõik jah. Peavad oma, et hakkama saama, sul ei ole mitte kedagi vaja, võtta ennast kokku, just eks ole, et ära nuta, mine ole üksi oma toas ja siis pärast, ma ei tea, kuidas ta siis pärast hakkama saab? Just. Et tegelikult on vastu pidi just, et sa pead andma talle nagu võimalikult suure kindlustunde ja enesekindluse sealt sellest, just sellest baasist, mida ta isegi ei mäleta, mis on kõige hullem... Sorteerisin oma lapse raamatuid ja tõesti ma ei ole ise ka nii palju raamatuid lugenud, kui ma olen oma lapsele lugenud. Lasteraamatuid, et ma arvan, et 200-300 raamatut ja siis ühel hetkel panin neid kokku kolimise käigus ja siis näitasin talle ta lemmik raamatuid, nagu mida ma olen tõesti 20 korda ette lugenud ja ta ei mäletanud mitte ühtegi. Ja siis see on halb nali selles kontekstis, aga mõtlesin, et oleks võinud lastekodus kasvada, et nagu nii, noh, et see ei mõjuta mitte midagi. Või noh, et sa ei mäleta isegi, aga noh, selles suhtes see ongi nagu, see on selline emotsionaalne baas, et mis ta selle, noh, näiteks mina oma lapsega tunnen, et muidugi päevad on kõik kirjud ja meil kõigil on palju tegemist ja lastel ka selles suhtes, et ka nende tähelepanu on igal poole hajunud. Ehk siis see hetk, kui ma lähen oma lapsega magama ja see tund aega, kus me loeme raamatuid ja kuulame õhtu juttu ja räägime päris asjadest, et see on meie kõige suurem kohtumiskoht üldse. Et seal ma saan oma lapsega päriselt kontakti. Me saame päris asjadest rääkida, me saame rääkida tunnetest. Me saame rääkida sellest, mis meid rõõmustas või mis meid kurvastas. Et see, et pane uks kinni, ei tule sealt välja, sa juba käisid pissil, ei saa vett. Et miks sa viitsid sellega jageleda, et kestab 2 tundi, sa ajad oma last sinna magamistuppa, et ei mine nüüd maga, magamisaeg on käes. Selle asemel, et minna ta juurde ja võtta ta kaissu. Ja ta jääb magama, ja kaua see siis kestab, miks see nii ebaloomulik on, kui see peaks olema? Minu jaoks oligi üllatus see, et kui ma lapse sain, siis hakkad loomulikult märkama, mida ümberringi teised emad teevad. Et see, et õhtu, noh, et uks kinni, mis vaba aeg see siis on? See, et sa mölised ikkagi ukse vahelt kogu aeg, et üks käib ja... Et ta ju ei taha, et temas selline inimene kasvab tegelikult. Sa tahaks ju, et ta oleks empaatiline, sõbralik, tore, enesekindel, õnnelik. Ma arvan, et õnnelik olemist saab täpselt samamoodi tegelikult õpetada, et me näitame eeskuju, et me rõõmustame, et me avame uksi, et me teeme heategusid. Mu laps käib lihtsalt ja kallistab inimesi, et selles suhtes tal on tohutu. Ma arvan, et ma võibolla ise olin samasugune, et ma järjest rohkem näen temas sellist inimese armastust või nagu ma arvan, et ma olin ise samasugune, mis nagu... Noh, läheb meelest ära või sa ei oska selle peale mõelda või sa
ei näe, näinud tollel ajal ennast kõrvalt, aga selline... jah, et see ei ole mingit pundart sees, mida sa pead arutama hakkama. Sa seal filmis ka väga ilusasti tõid välja selle ja see läheb ilusasti kokku ka selle eelneva jutuga, et üks asi, mida laps kõige rohkem tahab ja vajab, on tähelepanu. Ja kui ta ei saa tähelepanu sellest, et ta teeb positiivseid asju ja asju õigesti ja hästi, siis kõige geniaalsem viis, kuidas tähelepanu saada, on alati see, et sa teed midagi valesti, sa teed mingisuguse pätuse. Ja siis karjumine, just, kui su peale karjutakse, on ka tähelepanu. Just, eks ole. Ja imiku jaoks ja väikse lapse jaoks ka tähelepanu on tähtsam kui see, mille eest ma saan tähelepanu. Ja laps on nõus, kas või saadma karistada selle eest, et siis sul on vähemalt see tunne, et okei, aga ma loen. Ma olen oluline, sest ta nüüd ta tuli ja kas või hakkas karjuma minu peale ja see sama lapseks ole, kes 2 tundi ei taha magama minna, keda tegelikult keegi peaks hoidma, tulebki siin ukse peale, kas või lihtsalt selle pärast, et keegi ütleks talle, et mine tagasi magama, sest sellel hetkel tal on mingi tähtsus, sellel hetkel on oluline, sellel hetkel on vajalik, mitte lihtsalt mingisugune võõrkeha planeedile jälle. Ja see on tore, nagu et ma arvan, meie lapsed, ma ei tea, kuidas neid raamatute juurde suunata, aga see on vähemalt üks koht, kus sa saad selle raamatu teha oluliseks ja tähtsaks ja ilusaks. Ja siis üks võibolla tähtis asi veel, millest rääkida, on see, et me usuksime oma lapsi. Et see usu last ja kuula last, et tõesti ta võib tunduda, noh, et tegelikult need abivajajad lapsed, keda on väärkoheldud, näiteks need lapsed on tegelikult rääkinud. Eriti väiksed lapsed, nad tegelikult on seda kellelegi öelnud, aga vanemad ei ole uskunud. Et nad on lapsed, aga nad ei valeta. Nad ei oska valetada selles suhtes, et kui võibolla nad sa võid, noh, mina oma peas paisutan alati üle kõik asjad, et mida ta ütleb ja aga et tegelikult on nii, et kui sa oma last ei kaitse, siis ei kaitse keegi su last. Kedagi teist ei huvita. Et ainukene kindluspunkt ongi lapse vanem. Et mu ema alati seisis sellest, et ta ütles mu isale ka, et kui sa ise oma lasti kaitse, keegi ei kaitse, et ema mulle koolis ei käinud, aga siis minu tore ja malbe isa käis, kes oli alati kuidagi ka õpetajate poolt ja mõistis kõiki, et siis ta alati pidi nagu isale meelde tuletama, et oleks alati minu poolt. Mis, kui sa seal Kaagveres näiteks käisid, et mida sa seal nii-öelda põhilise probleemina nägid ja mis ma sellel mõtlen on see, et me saame aru, et siin on sattunud lapsed, see on see asi, mis on nad sinna toonud, aga kas see süsteem siis vähemalt, mis proovib sellega hakkama saada, mis proovib neid lapsi siis kaitsta, hoida ja kasvatada, kas see süsteem meie riigis toimib? Või mis on selle mingisugused nõrgad kohad, head kohad või puudused? Minust hästi tore asi on see taastav õigus. Ehk siis, et no, tavaliselt see laps on, mitte tavaliselt, aga no, oletame, et see laps on väiksest kohast pärit. Seal on väike kogukond, väike kool ja siis, kui ta satub Kaagverre, ta on niigi olnud abivaja ja laps ja keerulise käitumisega ja võibolla seal saatnud õpetajad ja poemüüjad kuradile, siis peale Kaagveret tagasi tulles oma koju ja kui seal ei ole mitte midagi muutunud selle aja jooksul, siis see võib päris noh, olla veel kohutavam koht. Aga taastav õigus siis on selline programm, kus kui ta satub Kaagverre, arutatakse koos psühholoogide ja perenõustajatega olukorda, siis kooliõpetajatega, inimestega, kellega on olnud probleemid sellel lapsel. Ka perekonnaga, ehk siis ka vanematega. Ja tegelikult meil tänaseks on programm vanematele, et kus nad saavad ka tuge ja õpetust.
Et mulle tundub, et see süsteem toimib päris hästi ja need lapsed seal dokumentaalis või neid, keda ma siis intervjueerisin, nad olid tegelikult rahul selle kooliga. Et tegelikult see on osade jaoks isegi esimene koht, kus nad saavad päris tähelepanu ja kuulamist. Aga kas sa nägid seal, et need inimesed, kes seal töötavad, kes nende lastega tegelevad, et nemad siis oskavad, nii-öelda neil on see hierarhia paigas, et mis on vajalik selle jaoks, sest mina ei tea, mis see hierarhia on, aga mis neil lastel on vajalik selle jaoks, et siis esiteks õppida ise ennast mitte vihkama, et kaoks ära esimese asjana. Ma eeldan, et kui sa oled siuke problemaatiline laps, siis esimene asi, mis sinu sellest peaks kaduma, on soov ise ennast ära tappa ja teine asi, mis sul peaks sellest kaduma, on soov kellelegi teisele tugevalt liiga teha ja siis sealt juba kõik edasi läheb aina paremaks. Et kas neil on need oskused olemas ja kas nad oskavad neid endale lastele anda, et see ei ole mitte lihtsalt see, et nii kaua kui sa siin nelja seina vahel lukus oled, siis on kõik hästi, sa ei saa kellelegi liiga teha, aga sellel hetkel, kus me su välja laseme, siis kõik läheb täpselt samamoodi edasi. Kindlasti on mingi protsent, kes tulevad välja ja kõik läheb täpselt samamoodi edasi. Selles suhtes, et meil on üks etapp puudu praegusel hetkel. Et need lapsed enamasti on hälbinud, ei saa tea, kas ma võin enamasti öelda, aga mingisugusel hulgal keerulisest perekonnast pärit. Seega, kui ta peab peale kaagveret naasma sellesse süsteemi, siis seal on väga raske käituda hästi. Üldjuhul sa lähed samale rajale tagasi. Et jah, kui vaatavad inimesed tänast saadet, kellel on palju raha, siis tegelikult oleks vaja teha veel üks koht, kuhu siis lapsed saavad tulla peale kaagvara. Ehk siis seal on väga intelligentseid, tohutult andekaid lapsi, kes on ülimalt kurb saata koju tagasi. Et on vaja ühte kohta, kus nad on kontrollitud, aga mitte kinnises asutuses, selles suhtes, et nad saavad tuge endiselt edasi ja neid aidatakse järjele. Et süsteem toimib, aga on veel palju teha. Kui sa ise kunagi oled kellelegi kõvasti haiget teinud, siis mis seda põhjustas? Ma mõtlengi, et sa räägid. Ma arvan, et sa olid kordades hullem laps kui mina. Võibolla. Et ma arvan, et ma olin ju 8-aastasest peale mängisin teatris. Ehk siis ma olin lihtsalt kuulus ja selles suhtes ennast täis võibolla. Ja et ma ei teagi, mis ma olin 11-aastaselt meie meele kaane peal ja sealt nii edasi, et ma ei oska muidugi ennast nagu tagasi vaadates või üldse isegi vaadata või hinnata, aga ma arvan, et ma võisin olla lihtsalt nagu suuke ülelinna vintski, suuke krutskid täis ja kuna ei taha selle kooli nime isegi öelda, kus ma käisin, et seal on ainult tüdrukute ja poiste klassid eraldi, ehk siis ma olin tüdrukute klassis, kus kõik olid korralikud tütarlapsed. Et kui ma oleks olnud poistega koos, ma oleks saanud kraadetada natukene ja ma oleksin isegi tegelikult ära sulandunud lihtsalt massi. Et ma oleks täiesti normaalne laps olnud. Aga kuna ma olin seal tüdrukute klassis, siis ma tõusin nagu eriliselt esile oma pohuismiga. Et ma arvan, et ma ei tea, ammustasin ühte tüdrukut näpust ükskord nii, et veri oli väljas, et see on võibolla selline ükskord, kui ma kellelegi haiget tegin, aga otseselt võibolla emotsionaalselt. Ma mäletan küll, et ma emale ükskord, ma arvan, ma olin siis teismeline juba ja siis ma nutsin ja ma mäletan, et siin emale, ema palun ütleb, millal ma saan sama heaks inimeseks nagu sina. Et tundsin küll, et ma nagu võibolla just teismeeas, et ma teen ülekohut või et ma sõidan üle või aga need on ka mingid impulsiivsused või ma just kuulasin ööülikooli, hullult soovitan, seal on laps, teismeline, täiskasvanu ja vanadus on selline seeria suvel ilmus. Ja tal on see teismelise osa, ma olen iga lapsevanem peaks seda kuulama, et teismelise aju mõtleb ainult, mida teised temast mõtlevad.
et see on ajukeemia ongi selline, et see ongi nii. Ja siis ongi kaval nipp, vanemad kaotavad autoriteetsuse ühel hetkel ja ainult sõbrad on need, kelle arvamus loeb. Siis kaval nipp on see, et mitte, et sa saadad ta kuskile minema selle lapse, vaid et kõik sõbrad last tulevad koju. Siis sa saad vähemalt integreeruda sellesse seltskonda ja natukenegi seal kuulda ja aru saada, mis toimub ja oled ka kambajõmm võib-olla, kui pakud mahla või kommi või midagi. Et ma arvan, et minu ema või minu vanemad alateadlikult käitusid täpselt nii, et ma ei tea, kas see oli mingi teadmine või see oli noh, kuskilt nagu sisetunne, et ja see usaldus ka kindlasti, mis mul oli, et mu ema lubas mul kõike teha ja see tähendas seda, et ma pidin ise vastutama. Et keegi ei vastutanud minu eest, keegi ei öelnud, et ei andnud mulle kodus peksa, kui ma valesti tegin. Selles suhtes, et see on ju kohe nagu selline lunastus millest, millegi eest, et aga ma ei saanud seda usaldust kuidagi kuritarvitada ja mu ka juhtunudki mitte midagi. Ühe korra jäin suitsetamisega vahele kuskil Skoone bastionil või midagi sellist, aga noh, mingi tullusi. Mul oli põhimõtteliselt täpselt sama. Ühe käskirja sain suitsetamise eest viiendas klassis. Aga mis sa ütleksid, et mis sinu jaoks on olnud elus ja oletame siis, et teis meie iga on juba möödas nagu kõige raskem asi, millega ise enda juures toime tulla või millega hakkama saada? Ma lugesin su Express intervjuud, ma ei mäleta, kellele sa andsid selle, siis seal oli mingi küsimus kahetsuse kohta, sa ütlesid seal, et sa kahetsed, et sa petjal, peikal tuba, ma ei tea, telekat aknast alla ei saanud ja tuba segamine ei peksnud. No, sest see oleks olnud võimalik sellel hetkel lihtsalt. Et nüüd jäi see tegemata, et ma arvan, aga kas see näitab seda, et see on mingisugune ja see ei pruugi midagi näidata, see võis olla lihtsalt naljakas vastus tollel hetkel, aga kas see võib olla ka mingisugune selline asi, et sa kas mingil hetkel oled õppinud ennast tagasi hoidma siis, kui ei peaks, et mõtled lihtsalt, et lasen asjadel minna või neelan alla või siis just see, et tegelikult sa oledki väga selline ekspressiivne, ütleme siis selle kohta ja tollel hetkel lihtsalt oli see võimalus ja see kasutanud ära seda. No ma arvan, ma usun täiega seda, et 20-ndad on kvantiteet ja 30-ndad kvaliteet ja 40-ndades me lõpuks siis võib-olla saavutame midagi. Et me elame sellises ajastus, kus me kujutame ette, et me peaksime 20-selt juba superstaarid olema, et seda juhtub üli harva. Me lihtsalt näeme seda sotsiaalmeediast ja meile tundub, et see on väga levinud. Aga tegelikult sa pead ikkagi 20 aastat tööd tegema, et lõpuks jõuda rikkuse või kuulsuse või eneseteost tõelise rahuldumiseni. Ma arvan, et see töö inimeseks olemise töö käib kogu aeg. Et ma ei oskagi sulle niimoodi, ma arvan, kõige parem asi, mis saab olla, ongi enese analüüsi võime, et sa kogu aeg vaatad, kuidas sa käitud ja kuidas sa mõjud ja püüad parem inimene olla. Et turvaline keskkond, ma arvan, mis mulle on kõige paremini mõjunud, on turvaline keskkond, kus siis lõpuks keegi ei alanda sind või ja, et kuidagi püüda ennast ümbritseda inimestest, kes on sulle toeks ja kes võimestavad sind ja kes tõstavad sind. Uplifting. Marta, meil on ainult 5 minutit saata aega ootamatult alles jäänud. Ütle mul veel viimased paar küsimust saan sinult küsida, et kas selle kogemuse juures on olnud ka midagi siis selle hoiamid kaisus kogu projekti tegemise juures, midagi, mis on siis täitnud võib-olla positiivsusega või optimismiga või andnud vähemalt mingisugust lootust, et kuskilt nurgast asjad hakkavad liikuma õiges suunas või mis on, kui seda ei ole, siis mis on sinu jaoks kõike seda nähes olnud see võib-olla kõige tähtsam punkt, millele me peaksime ühiskonnana keskenduma või millega rohkem tegelema? No on tõestatud fakt, et
ka üks inimene sellise keerulise käitumisega lapse elus, kellel on rasked suhted kodus, ka üks inimene, kes usub tema paremasse olemisse ja tuleviku, võib mõjutada tema elukaart. Ehk siis me kõik, ja ma arvan, sellepärast ma olen ka täna siin, et me kõik saame olla see inimene sellele lapsele. Et kui me märkame sellist last meie ümber, kas naabri peres või oma peres iseselt, siis pakkuda sellele lapsele tuge ja me saame teda aidata. Et ma loodan küll, et see rääkimine aitab. Et ma loodan, et mõni ema võtab oma lapse pärast selle podcasti kuulamist kaissu. Et usaldab oma sisetunnet, et tegelikult ma arvan, et see sisetunne ei valeta, et sa tahad teda enda peal hoida. Et ma saan aru küll, et on ja osad lapsed on võrratud ja magavadki oma voodis ja see ongi võimalik, et ta jääb magama ka. Aga osasid ei saa panna, no, minu oma oli küll kogu aeg mul küljas, et see oleneb lapsest, et muidugi tasub katsetada, et aga ma loodan, et midagi muutub. Kas meil riigina on kellestki teisest eeskujuga võtta või kas on mingisugune riik, kus osatakse selliste probleemsete lastega ideaalselt hakkama saada, ideaalselt neid rehabiliteerida, ideaalselt neile toeks olla? Tead sa selle kohta midagi? Ma olen kuulnud, et Jaapanis vist on lastele meeldib väga elada. Okei. Okay. Kas sul on veel viimased mõtteid, mis sa tahaksid kuulajatele vaatajatele öelda enne, kui me lõpetame? Võib-olla südamele veel panna, et meil on kohustus teatada abivajajast lapsest. Et see sama number, mida te nägite, 116, 111, et see on lasteabi telefoni number ja sinna võib helistada ükskõik kes. Ja sinna saab ka anonüümselt helistada, et kas sa oled lasteaia, kasvataja, õpetaja, naaber, lähikondlane. Sealt saab küsida abi ja saab teatada, et päästame meie väiksed lapsed ära ja ma ei teagi. Mu süda tilgub verd, kui ma näen, et lapsel on paha olla. Et kui ta sünnib, siis ta on lihtsalt puhas valge leht ja meie täiskasvanutena saame selle täita, et võtame lapsed kaisu. Marte Väärik, suur-suur aitäh sulle saatesse tulemast. Aitäh kutsust. Ja suur-suur aitäh kõikidele vaatamast ja kohtume juba paari nädala pärast.